Horas madihita saluhutna. Di hamu akamanami dohot inanami manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Jamita di minggu pasapulu siaho dung Trinitatis 10 Oktober 2020 sada. Imana tersurat di buku Job bidu 20 ayat 10 rodi ayat 10 pitu dohot topik minggu debata nama noktong. Allah yang tidak pernah berubah. Hujama dihita songonoma hatani Tuhata. Allah yang goibana diboto do dalaku tungsura diuji ibana au songon sere napitama au ruar. Sai marsihoho do patu majujur bogasna. Sai hui hutihu do dalanna. Dangdung manibilau. Dangdung hulaosi tona naruar sian pamanganna. Gumudang do huraduti hata akan naruar sian pamanganna asa hanguluahku sadiri. Alai tahe perhata sada duang goibana tung ise ma natuk manugang ibana. Jala guru lomoni rohana do di pasaut. Sai na paujungon na do sakap ni rohana hian taringot tuau. Jala tung na maragam do akasi songoni di bagasar rohana. Ima alana ubah tung tarsonggo tau maradupun buhina. Molo sapalahu pikiri akahitir duau midaibana. Nunga debata mabiar-biari rohaku. Jala nasun hinagugui mabubahiau. Aidang nian mago rohaku anggo mida hulum ni parnida aku. Manang mida au sadiri pe nahinukupan ni hahulu menuaing. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Tung torop do sian tonga-tongata namar padapot songonon. Dang mungkin halak parrohana bonar marsitaonon. Dang mungkin halak na burju menderita. Jaladang mungkin halak na mabiar tu Jehovah mengadupi musibah. Molo marsitaonon sada-sada halak tutuna adong masialana. Dia maalana, sialana ima alani dosa. Alana mangulahu dosa do ibana. Asa masa akaitu ibana. Mapadapot manang konsep pemikiran ni torop halak. Hamuak kamang di sada sisi dang salahonota na marpikir songone. Alaibana mungkin borhat sian pemikiran hukum sebab akibat. Jala pemikiran si songonom manuaing napi nadok ni aka ale-ale ni si Jopi. Ima si Elifas, si Sofar, si Bildad, do si Elihu. Mangihuton konsep pemikiran ni ale-ale ni si Jopon, molo marsitaono peibana maksud na si Job nuaing, tutu ala ni dosana dwe. Dang mungkin rositaonon moloso ala ni dosana. Ima konsep pemikiran nasida. Allah tidak mungkin membiarkan orang yang baik-baik, orang yang jujur, dan yang takut kepada Tuhan mendapat celaka. Allah macam apa yang membiarkan orang celaka tanpa salah? Pemikirannya kadongan nai. Hamu kamang dohot taminang dajuk-juk dohita marpikiran songono. Saya tadok tidak mungkin orang benar menderita. Tidak mungkin orang yang jujur mendapat celaka. Idua samolo adong na masa tu sasahalak isarana masa musibah tu ibana hapeta boto sahalak na burju do ibana gabiro mahita madok asinay rohate hape sui na maburju ni so di botoi dia nitama
mangapini haburjuon nai. Hira na sotarjalo rohatta ibana kena musibah ala ni burjunai. Hape halak natakang hobar jebunai. Datung agia mahua. Dungiro mahita muse say songon na protes madok bereng mani. Hape bayan soina majuka na. Hape ibana do na maluasian parmaraani. Nitama say songon na protes. Dungi molotopu mamoding sada halak na tatadda macay burju. Da olo do hita nyeletu madok buasama dangaka natakanga perjulu di alat Tuhan yate. Nita say songon na susituju rupani di parmoding nai. Sebalik na mulutabigi modik sada halak jala tatadda na jahat ibana. Daulo do hita topu madok lo matutumate sega halak bainon ni. Nita mamuse say songon na satulup di parmoding nai. Hamak kadungan sahapor siaon konsep pemikiran si songonom manuaeng nanaeng lursonon ni panura ni buku Jopon. Orang jahat memang bisa saja kena musibah. Namun jangan lupa orang jahat juga bisa hidup makmur. Sedangkan orang jujur justru babak belur. Tuhan sendiri yang mengatakan bahwa Ayub adalah seorang yang saleh dan jujur, yang takut akan Allah dan menjauhi kejahatan. Budi taida di bidusada ayat lalu. Namun toh ia mengalami penderitaan, mengalami sakit penyakit yang sangat berat. Memang sibulisido nama bahen. Alai unang lupa hita Allah yang mengizinkannya. Jadi dung di pabua debata tu sibulis naswadong bawa tu doso sijup di tanoon parrohaonna daulatna tigorna biarna mida debata jala di padau rohana sian hajahaton pitor didok sibulisi matu debata da namar perbuat do biar ni sijupi mida debata maksud ni sibulison ala nasinur do napinahanna jala gabe akana niulana asa gabe burju si jub tu debata. Ima konsep pemikiran ni si bulisi. Jadi burju pe si jub mengihutton pemikiran ni si bulison ya karena ada maunya, ada udang di balik batu. Alayang go konsep pemikiran ni debata dak songoni. Bukan karena seseorang itu kaya sehingga ia dekat kepada Tuhan. Bukan karena ia sehat maka ia datang menyembah Tuhan. Bukan hanya karena berhasil semua usahanya dan berhasil semua anak-anaknya sehingga ia dekat kepada Tuhan. Menurut konsep pemikiran Allah, manusia dekat kepadanya sekalipun ia miskin, sekalipun ia sakit, sekalipun ia harus menderita. Artinya kedekatan seseorang kepada Tuhan tidak ditentukan oleh ini dan itu. Tidak ditentukan oleh karena ia punya ini dan punya itu. Jadi hamua kamang dohot tamuinang boydo dohonon ia buku Jopon ima pertarungan konsep-konsep. Konsep Allah dan konsep iblis. Jala konsep ni isi do namonang. Konsep ni isi do nasito. Buku ini akan menjawab Budo Notajaha bahwa konsep Allah lah yang benar. Itu na terjadi di nguluni si Job. Apakah Ayub tahu bahwa dia sedang diuji Allah? Tahu. Tutumolo diboto si Ayub do na sedang diuji debata nguluna, ya tentu hidup dia itu tidak akan menarik. Bahkan mungkin hidup yang dia jalani itu pun adalah hidup yang berpura-pura. Lau songoni do hita na mangulu dak taboto. Alai tadalani songoni. Ay molo na taboto do nauk songo dia nguluta kan dak tabu. Baroma hita mandok pura-pura do sudi nitama.
Dungi Roma debata madok tu sibulisi molo songoni sahatu tangamu ma nasa na di ibana. Alai dang jadi dais tangamu anggotu ibana sendiri. Nah oma pencobaan ujian na perjuli. Memang dang liling tutu topu sudah jala habis nadi ibanai. Dia do nani dok na nadi ibanai. Mana yang dimaksud miliknya? Miliknya ima artana nadi huta nang na dibalian. Milikna ima aka geleng nai. Toho matutu sudah masudi nadi ibanai. Tinggal maholan ibana dohot inatana. Dohot jolmana. Hamu majunwain. Hati dan perasaan siapa yang tidak tercabik-cabik jika mengalami penderitaan yang sedemikian hebat. Tentu sebagai manusia yang punya rasa dan punya hati, Ayub sangat berduka. Pola berkabung ibana didok disi. Jadi salah do molo didok rupani didok akan nadiba molo akan porsea halak na jonok tutuhani molo rope si taonon dang bui marsak dang bui tangis salah di. Hamu kadongan alai disima hebat nisi jupon. Di situasi si songoni dang makian, dang hujatan naharuar sian pamangan ni si Job. Justru pujian tutuhanido. Jala odo dido ibana. Jahuba do na mangali hoca, jahuba do musema buatsa. Pinuji ma guarni jahuba. Budu itaida di ayat 20 sada bidu sade. Lapatan na molo marsitaono kita bemarsak dohita tangis dohita alai dang gabe alani i gabe madabu hita tu dosa. Hamu kadongan boha duk songoni nungasai penderitaan ni si Job tau babak berikut taida pajupang mamuse debata doho si bulis. Di pabua debata muse kebanggaan na mamereng si Job. Na swadong bawa songon ibana di tano o daula na tigorna biar na mida Jahoba. Jala saidi pada rohana sian hajahato. Alai Roma muse si bulis madok tu Jahoba. Aut sura di surduko kota ngamu majama huli-hulina doho sibukna manang sobura anda maho di hapataran. Ninna si bulisi tu Jahoba di bidu 2 ayat 5. Artina di ujian na perjulu nak keningan ngatalu si bulis. Lalu dia katakan lagi, boha molo marsahi tibana hubai buat sudi nadi ibanai. Dungi di paluas debata masih bulisi macam apa matangna. Alai di dok debata tu ibana sotung di hahua hohosana. Dung ruar si bulisi sian adupan ni Jahoba dak pigadan mamitor marsahit puru masih Job mamuka sian palak ni pakna rodi pak-pak uluna. Songoni ma penderitani bertubi-tubi rotu si Job. Anggojol manai nunga di dok tu si Job asa diburai Jahoba. Ai di dok rohani inatai molo na tutudo holong rohani Jahoba tu ibana. Dan mungkin paluason di debata masa sudah itu ibana. Alain inna si Job matujol manai nunga ita jalo na tonggi siat debata da jalo otta doho napai. Hamu kamang doho tamu inang tutu menarik untuk kita renungkan perjalanan hidup Ayub ini. Gudang nanaing dohonon na tuhita marhite beritai. Paling tidak adong opat na perjulu sudi akan nama masa di ngulu tahun tutu seizin ni Tuhan taidwe. Na padua hon na bui dibuat si bulis do sudi na adong dihitaon. Alai taingok ma anggo hosatta sa guru di debatado. Na patuluhon bahwa si jalo otta dada holan na tonggi ikut tagamo do jaloon na pai. Alai taingok ma dang adong ngulu na tonggi terus jaladang adong ngulu na pahit terus. Nguluon ada manis-manisnya, ada juga pahit-pahitnya, bercampur dua sudi.
Napaupaton Allah membiarkan orang yang baik-baik kena celaka. Allah membiarkan orang yang baik-baik menderita. Hamu kamang jala oddo sa sitong na taida muse marhite nguluni Yesus. Allah menjadikan dia yang tanpa dosa menanggung dosa kita dan mengalami derita serta sengsara begitu hebat. Artinya bukan cuma Ayub yang bisa mengalami derita tanpa sebab, tetapi juga kita, Bapak Ibu dan saya. Didok di 1 Petrus 2:20, tetapi jika kamu berbuat baik dan karena itu kamu harus menderita, maka itu adalah kasih karunia pada Allah. Jadi jangan percaya pada janji-janji palsu yang mengatakan bahwa bila saja kita percaya sungguh-sungguh atau berdoa dengan tekun, maka bencana atau derita akan menjauh. Sama sekali belum tentu. Misalnya rupani Roma banjir, ala dibereng aiki jabuni padita, dungi Roma aiki madok tudungan na aik. Jangan ke situ. Itu rumah pendeta. Ayo kita cari rumah yang lain. Dan mungkin nanti molo banjir jabuni ruas, jabuni padita pe banjir do. Dungi ala dibereng jabuni nasohya marminggu gabedido aikima. Tapa atok masuk. Asa tapa sude asa jorai bana. Danga doongi. Boy do no jabuni padita banjir, jabuni nasohya marminggui justru koring do dang kebanjiran. Hamu kadongan turpuk tahun ima songon pembelaan diri ni si Job doon maradopon tuduhan-tuduhan yang kadongan naso berdasari. Ayub yakin sepenuhnya bahwa Allah yang ia kenal bukanlah Allah tukang ganjar. Nama malocon hajahaton balos ni hajahaton. Ayub yakin sepenuhnya kalau semua yang terjadi padanya adalah seizin dan sepengetahuan Allah. Jala takas dui didoksi Ayub di ayat 10. Ia tahu jalan hidupku inai bana. Bahkan Ayub yakin kalau yang terjadi kepadanya bukan karena ia melakukan dosa. Sekalipun ia sadar ada orang yang menderita karena melakukan dosa. Tetapi yang terjadi atas dirinya adalah sebuah ujian dari Tuhan. Takas dido ibana di ayat 10. Ibarat emas harus melalui ujian seperti dibakar misalnya. Untuk membuktikan kadar keemasannya, kadar kemurnian daripada emas itu. Lo sonido nguluni si Job nang nguluta. Itulah yang membuat Ayub tetap mengikuti jalan Tuhan dan tetap di dalam perintah Tuhan. Ido nakiningan molo tape huti ditrupuk teh. Allah yang dikenal Ayub itu adalah Allah yang tidak pernah berubah. Ini ditegaskannya pada ayat 13. Artinya apa? Artinya adalah Allah adalah Allah. Allah yang berkuasa, Allah yang bebas dan berdaulat. Allah yang tidak dapat dirayu dan dipaksa, tidak dapat diancam apalagi disuap. Dia tidak kita sembah hanya karena dia mengabulkan permohonan atau menuruti keinginan-keinginan kita atau menyediakan apa yang kita minta. Allah yang begini bukanlah Allah. Sebab di sini Allah lah yang melayani manusia dan bukan manusia yang melayani Allah. Oh tentu Allah adalah maha baik, maha adil. Seperti yang dikatakan sahabat-sahabat Ayub itu. Namun Allah mengecam para sahabat ini karena mereka mengukur Allah menurut ukuran-ukuran mereka. Padahal Allah adalah baik dan adil menurut ukuran-ukuran Allah sendiri. Karena itu kebaikan dan keadilannya sering tidak kita pahami. Disitulah amang inang iman kita benar-benar diuji. Apakah kita menyembah Allah yang menguasai kita atau menyembah Allah karena dia dapat kita kuasai?
Dan Ayub sangat yakin, seyakin-yakinnya kalau Allah akan menyelesaikan apa yang ditetapkan atau dikehendaki Allah di dalam hidupnya. Apa yang ditetapkan Allah dalam hidup Ayub? Tentu yang ditetapkan Allah di dalam hidupnya adalah happy ending. Jalatai dui di biduna perpudi di bukuon. Di Job 42 ayat 10 dok, dungi humosing madibahid Jahoba parsurion ni si Job, ujuna martangiang ibana mangodihon ale-alena. Jalan nasa artana di si Job na julu silopi dua ditabai Jahoba. Jadi na dikehendaki na disakapi debata tu si Job ima happy ending. Lausodo posni rohata dingoluon molo peta adu pihak kasih taunon soala ni na taula na jahat songon na ni adupan ni si Jopon di ujungna molo manahak kita say na paswangon jala pahosingon ni Jahubado na haciti gabelas ni roha air mata menjadi mata air sakap hatuau do sakap ni debata dada sakap hamakuan. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madiho Tuhan di hatam na badiay ajari mahami makanguluhoca di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.